Selamat siang ibu-ibu. Iya Pak, Gimana kabarnya hari ini? Sehat semua? sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah kalau sehat semua. Terima kasih untuk ibu-ibu yang sudah bersedia mau hadir kegiatan pada hari ini Bu ya. Hmm. Jadi ibu-ibu di sini bawa tabel janji diri yang dibuat pertemuan kemarin nggak Bu? Bawa, Bawa semuanya? iya. Nih, kalau bawa semuanya, coba ibu-ibu lihat di tabel diri itu yang sudah ibu buat kemarin. Nah, dari tabel janji diri yang telah ibu buat itu sudah dilaksanakan semua nggak Bu kegiatannya? Insya Allah sudah dilaksanakan Pak. Sudah dilaksanakan semua ya? Ada nggak Bu kendala yang dihadapi atau tantangannya Bu saat melaksanakannya? Insya Allah tidak ada Pak. Tidak ada tantangannya Bu ya? Iya. Tidak ada kendala untuk melaksanakannya. Karena tidak ada kendala atau tantangan yang ibu hadapi saat melaksanakannya, maka hari ini pembelajarannya akan kita lanjutkan ya Bu ya. Kita memasuki tentang mendukung ayah dan ibu untuk memberikan stimulasi pada janin. Nah, yang mana nanti tujuan dari pembelajaran ini kita memahami pengertian dari stimulasi. Nah, apa itu stimulasi nanti pengertiannya? Kemudian peserta memahami bentuk-bentuk stimulasi pada janin. Nah, jadi bentuk-bentuk stimulasi pada janin itu ada apa aja pemberiannya. Kemudian peserta memahami pentingnya stimulasi pada janin saat dalam kandungan. Nah, kemudian lagi peserta mampu mempraktekkan pemberian stimulasi pada janin saat dalam kandungan. Sekarang ibu-ibu di sini ada yang bisa menyanyikan lagu lembut atau selawat Bu? Ya bisa Pak. Oke, sekarang kepada Ibu Atik katanya bisa menyanyikan atau membawakan lagu selawat. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah wa salamullah, ala yasin habibillah. Terima kasih banyak untuk Ibu Atik ya. Nah, gimana perasaannya Bu saat menyanyikan lagu itu Bu? Atau mendengarkan lagu selawat yang merdu Bu? Lebih tenang, Tenang, terus adem. adem. Ibu-ibu atau suaminya pernah nggak memberikan nyanyian atau suara-suara yang lembut kepada janinnya Bu? Ya, Pak. Pernah ya Bu ya? Ya, Nah, gimana reaksinya saat diberikan nyanyian atau suara-suara yang lembut Bu? reaksi siapa ini Pak? Reaksi janinnya Bu saat diberi nyanyian-nyanyian atau suara-suara yang lembut. Mungkin merespon seperti ada gerak-gerakannya. Oke, berarti ada pergerakan Bu ya Iya. saat diberikan nyanyian-nyanyian. Saat ibu atau suaminya memberikan nyanyian atau suara-suara yang lembut, baik pun itu memberikan pujian-pujian yang baik kepada anak atau kepada janin. Nah, itu termasuk salah satu dalam memberikan stimulasi Bu pada janinnya. Sekarang ibu-ibu mari kita bentuk dua kelompok yang mana nanti berdiskusi tentang jenis-jenis stimulasi yang biasa ibu berikan bersama suaminya Bu ya. Nanti hasilnya ibu tuliskan di kertas ini ya Bu ya. Nah, jadi di kertas yang saya bagikan itu tadi, silakan ibu tulis hasil diskusinya bersama teman-temannya ya. Apa aja yang sudah ibu berikan kepada janin tadi, stimulasi apa aja yang telah ibu berikan ya, silakan ditulis, nanti kita presentasikan sama-sama. Oke, silakan Bu didiskusikan dulu. Ya. Waktunya untuk berdiskusi sudah habis. Kira-kira sudah ditulis semua nggak Bu hasil diskusinya sama temannya? Ya sudah Pak. Sudah ditulis semua. Oke, sekarang coba salah satu perwakilan kelompok untuk menyampaikan hasil diskusinya bersama teman-temannya tadi. Ya, silakan maju Bu. Bacakan. Ya. Berdasarkan hasil diskusi dengan kelompok saya, dengan ibu-ibu kelompok saya, bahwa pemberian stimulasi yang pernah kami lakukan, yang pertama yaitu dengan cara memberikan sentuhan, Berikan sentuhan ya Bu ya. memberikan sentuhan yang lembut Mm-mm. kepada janin atau bayi yang ada dalam perut dengan cara meraba-raba perut. Mm-mm. Yang
kedua dengan cara memberikan suara berupa nyanyian-nyanyian. Mungkin salah satunya seperti sholawat dan lagu-lagu Islami lainnya. Nah, mungkin itu saja yang bisa kami lakukan untuk memberikan stimulasi terhadap janin atau bayi yang ada di dalam perut. Terima kasih untuk Ibu Atik. Mari kita kasih tepuk tangan untuk Ibu Atik yang sudah mau mempresentasikan hasil diskusinya. Jadi stimulasi tadi pemberian rangsangan terhadap janin saat dalam kandungan. Oke, benar sekali Bu. Yang mana di semester pertama tadi memberikan sentuhan, di semester kedua yaitu usia 4 sampai berapa bulan Bu? 6 Sampai 6 bulan ya. Nah, jadi di semester kedua dari 4 sampai 6 bulan itu kita sudah bisa memberikan stimulasi berupa suara Bu, yang mana bisa menyanyikannya dengan lagu-lagu yang lembut atau memberikan dengan sholawat ya Bu ya. Nah, selanjutnya di semester ketiga itu di bulan ke-7 sampai ke-9 itu kita bisa memberikan stimulasi berupa cahaya. Kemudian pemberian stimulasi itu dapat diberikan kapan saja Bu. Jadi waktunya tidak terikat. Jadi mau pagi, mau sore, atau saat tiduran Ibu bisa memberikan stimulasi tadi ya. Nah, sekarang mari kita bikin lagi 3 kelompok. Yang mana kelompok pertama nanti janin membahas tentang janin usia 3 bulan pertama. Kemudian kelompok kedua membahas tentang janin usia 3 bulan kedua atau semester kedua. Selanjutnya untuk kelompok ketiga nanti membahas tentang janin usia 3 bulan ketiga atau semester ketiga. Untuk masing-masing kelompok silahkan diskusikan untuk memberikan stimulasi pada janin sesuai usianya tadi Bu ya. Nanti tuliskan hasil diskusinya. Nanti kita maju mempraktekkan bagaimana cara pemberian stimulasinya. Ya Bu, silakan. Gimana Bu hasil diskusinya? Sudah semua Bu ditulis? Ya, Sudah semua ya? Nah, sekarang coba perwakilan kelompok 1 praktekkan pemberian stimulasi kepada janin usia 3 bulan pertama. Nah, Ibu praktekkan gimana caranya pemberian stimulasi terhadap janin 3 bulan pertama tadi. Meraba-raba perut seperti Gimana Bu caranya Bu meraba perutnya Bu? perlahan saja. Perlahan saja ya Bu ya. Dengan cara lembut. Dengan lembut. Ya. Ada reaksinya ke Bu biasanya saat disentuh gitu Bu? Ada, biasanya gerak-gerak sedikit. Ada pergerakan ya Bu ya. Berarti janinnya sudah bisa respon ya Bu ya. Tuh, mari kita berikan aplaus kepada ibu yang sudah mau menyampaikan. Nah, karena ibu-ibu sudah menyampaikan presentasinya masing-masing kelompok. Sekarang bagaimana perasaan ibu saat memberikan stimulasi itu Bu? Senang. Senang Bu. Ya. Jadi ibu merasa senang ya saat memberikan stimulasi terhadap janinnya dalam kandungan ya Bu ya. Oke, jadi kesimpulannya untuk kegiatan kita hari ini adalah tentang stimulasi, yaitu untuk merangsang perkembangan sel-sel otak pada janin. Kemudian dapat meningkatkan kemampuan panca inderanya yang akan mempengaruhi pertumbuhan dan perkembangan Si janin. memerlukan juga Bu makanan yang bergizi untuk memenuhi kebutuhan gizi janin dan ibu hamil, yang mana nanti anak dapat lahir dengan sehat, kemudian cerdas, selanjutnya mereka terhindar dari stunting. Nah, nanti kertas metaplannya dibawa pulang ibu. Terus tabel janji jiwanya silakan kumpulkan ke saya Bu ya kalau sudah. Demikianlah hasil pertemuan hari ini. Semoga dapat bermanfaat untuk ibu-ibu semua ya, dan dapat dilaksanakan saat di rumah bersama suaminya. Untuk pertemuan hari ini saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum